Darlleniad o'r Efengyl Ioan, penod 6, adnodau 51 i 58. A fi sydd wedi dod i lawr o'r nefoedd ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Os ydy unrhyw un yn bwyta'r bara hwn, bydd yn byw am byth. A'r bara dwi'n ei roi ydy fy nghnawd i, mwyn i'r byd gael byw. Dyma'r arweinwyr Iddewig yn dechrau ffrio'n ddilan gyda'i gilydd. Sut all y dyn hwn rhoi ei gnawd i ni fwyta, meddai nhw. Dywedodd Iesu wrthyn nhw, credwch i fi, os newch chi ddim bwyta cnawd mab y dyn, ac yfed i waed, fyddwch chi ddim yn cael bywyd. Mae bywyd tragwyddol gan rhai sy'n yn bwydo ar fy nghnawd i ac yfed fy ngwaed i, a byddai'n dod â nhw yn ôl yn fyw ar y dydd olaf. Oherwydd mae fy nghnawd i yn fwyd go iawn, am gwaed i yn ddiod go iawn. Mae gan y rhai sy'n bwyta fy nghnawd i ac yfed yng ngwaed i berthynas agos gyda mi, a mae gen i berthynas agos gyda nhw. Yn union fel mae'r tad byw wedi fy anfon i, a dwi yn byw o archos y tad. Bydd yr un sy'n bwydo arna i yn byw o'm achos i. Mae'n wahanol i'r bara fwytodd eich hynafiaid. Buon nhw farw. Ond dyma fara daeth i lawr o'r nefoedd a bydd pwy bynnag sydd yn ei fwyta yn byw am byth.